Tiprama sar amake pusi mani prasaroke jekini thango hatokjak sinai sak nangyang jakhnai tomake tongai sinmo Tiprasa chung tongai tani tomni himale omake rajak kaisa hoste Udaipur hotel thangai maisa ni thangmani a kaisa je bo maisa ni sak nang khajaka tamale Udaipur ni kaisa Gobindo hotel abo sini debmo sini bosong kam kha sak nangya ono bosong ni borok nai takurok bukhuro modi wansa ni hotel naidi botam ni kan nugui mana phasi suntai chini borong nang David Morris ni sarbo to amni sangra sin deb marok sini bosong je kok ti sawi ko tangai sin deb ma kam desa ka desa ma kesi ko sin deb ma ko desa de po sak nangya naji sinalo video nai to takute subscribe khai takro bukhro amhai video ron bi interesting ta pulai sin video lajra naidi skip khoin ro lajra nakhan ro ta buji mane dai sini borong nang CM Dr. MANIKSAHA Chief Minister sin Tiprani na thokai MANJAK na amhake borong nang sar MLA RANJIT D bai thokai da MANJAK na manje post khaina nugui ma khana bo nuka sini borong nang sar RANJIT 19 tarik tini sin borong nang sar David Morris thangai na map da sanai na map sanai na bom hai no ro nugui mane first no video no tak na like khe kom khate khen ta subscribe ta tam mala ang mo haina video no ro bi to ang phunung no tin sar David Morris tini thangai map da sanai sani no kongke ang video ko tal to bune no video na first video na notification sini subscribe khe nugui mane tai omha kai tang sin Tiprasa ke awas da ko ti sangai tang desa khai kesi jak omha ke abon saimala takro bukro town himla chin Tiprasa ke desa ka pan tong khidi amhaina khaja sinai buni bosoni bor bai omha ke chin Tiprama sak na khaja ko phiaba norton saimala takro bukro no video nugui ni makhana ang okong sanamo chungo chin Tiprasa ko tang kaham ya hami mang lama khilani naija tang chin Tiprama ko tola sikla ja tang sa kana na ya omha ke no nadi baksa borok omha ke kokti saka sini David Morris sara amati samam porese botam nge bo kesi jaka amos doton dorok saimang kana bo tini 19 tarik ko thangai tini 19 tar map sane bo 30,000 rang hain marena po amha ke sawing khana tai omha haida na sini CM Tiprani amha ke chin Tiprasa rong bagai omha ke samga tana tayan rok saimano takro bukhro bo rang 6 dari khana 6 dari na thokai da saka na abo 6 dang bose apon bagai norok pusu nukna bo ke chini borong nang sar amha ke pusori phunori ka bo amha ke rong nugui ni makana amha ke Tiprasa koroksa amha ke sakne khaja ka mai sathani ni rang bai ji samanta sa amha ke sakne khaja takro bukhro tamne male o Gobindo hotel norok ta thang chin Tiprasa hapina chani da na sa noro hotel Gobindo hotel naji ni rang bai sama sama ke sakna khaja chin bosan borok ke asuk mayo khoi sanai thama sin Tiprasa koroksa amha ke sakna khaja ko phiaba bo ke mama ke thamani aro kaisa maisa oi akoni bohok sangai thanai thamle amo maisa man kuno bahan chikri ka kun chikri ka amha ke satok pitok khaja ge amha ke nangnung ya khaja ge tai to male chin David Morris sin sarbo na tini thang ma da sanai na map sanai na to amne kok ran tin lok to like kong thank you for watching Tiprasa vlog joy hin bye bye फिर मिलेंगे।